Turang senina si kelengi Tuhan Yesus, gundari seh ka kita ku minggu berngi kelima, masuk kita ku kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Si bengketi ka me pekan doanta berngi si pelimaken enda. Mbelin kal sura-suranta, segelah kegeluhen bangsata lit i bas mejuah-juah. Si e kerina banci jadi, sada bagin ras kitik belinna, e me adi pemimpin bangsata e me kalak si orat geluhna bujur, mehuli, adil, nggit ngelai ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Sedar nge kita maka pemimpin bangsata labo ngasup nehken tanggung jawabna, adi la kin itatang-tatang. Arah pekan doa berngi si pelimaken enda, si jadi perayakenta segelah perpulungen muat bagin i bas notoken pemimpin bangsa, guna menaken kebaktinta, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si perkuah dingen si perkeleng, Tuhan Dibata si ertahta i Kerajaan Sorga, isehken kami bujur Bapa bas paksa enda pe, enggo ka kami itaruhkenNdu guna pulung amin pe kami i rumah kami sekalak-sekalak. Tatang-tatangNdu kami, Bapa, terlebih pemimpin-pemimpin kami, si muat bagin dingen mereken kebijaksanaan, terlebih bas paksa enda pe bas ialami bas negara kami enda, lit penyebaren penyakit si menular, tambah-tambahiNdu pemeteh dingen hikmat man pemimpin kami, alu bage pe bas COVID-19 enda pe banci berlalu bas negara kami enda pe, ngasup ka kami guna ndahiken aktivitas kami gedang geluh kami. Bage pe bas berngi si pelimaken enda ate kami megiken kataNdu. TemaninNdu kami dingen kuasai pusuh kami, alu bage pe rengangkan kami kerna kataNdu, ngasup ka kami ndalanken si ngena ate Tuhan. Terpuji gelarNdu Bapa, bage pe kemahenNdu si nehken Kata Dibata bas berngi enda pe Kam si masu-masusa. Enda toto kami, i bas Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus, mari dage sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 282 ayat 1 ras 3, Kukataken bujur bandu. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatken. Gundari masuk kita ku bas votum dan salam. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio si seh man banta ibuat i bas Jakup 1 ayat 5. Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sebab Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 270, ermengkah ras ertoto. Ermengkah ras ertoto, em kap luan si payo, bas Kristus keriahenta, meteruk ukurta. I bas senang ntah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Kai kin erti geluhta, adi la muji Dibata? Kita enggo itebus alu dareh Kristus. I bas senang ntah susah, kecibal geluhta. Pujilah Tuhan, kataken bujur alu bulan ukur. Pujin man Dibata si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si Mada Kuasa, merentah kerina si nasa lit. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Dibata kap si masu-masu bangsaNa segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina Anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina Anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Pengakun dosa erkiteken kurang notoken peminpin bangsa. Ula kal sempat peminpin-peminpinndu jadi pemberontak, janah erteman ras pinangko. Kerinana ia ngaloken sogok, janah rampang nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu mbalu-mbalu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda si tatang-tatang peminpin bangsanta arah pertotonta, segelah jadi peminpin si erkemalangen man Dibata? Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden GBKP 362 ayat 1 ras 2, Almi Dosangku. Berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa idur Dibata nari. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda, kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Sipuji ka Tuhan i bas enggo ialemina dosa-dosanta. Mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 184 ayat 1 ras 2, Yesus Tuhanku Njaminisa. pe kita ngerenungken Kata Dibata ras kita ertoto. KesahNdu si badia, o Tuhan, rehlah ku tengah-tengah perpulungenNdu. Kuasai ukur ras pusuh peraten kerina kami anak-anakNdu, gelah arah KataNdu si seh man kami, jadiken kami ngidah maka Kam me ulu kepentaren ras hikmat i bas gedang-gedang geluh kami. KemahenNdu si meteruk enda pe Tuhan perlengkapi alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah ia pe datken pemeteh kepentaren si rehna i bas ia, i bas nehken KataNdu. Ngerana Kam man kami, kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, pekan doanta berngi si pelimaken enda, iangkat Kata Dibata i bas Kitap Masmur 72 ayat 1 seh ayat 7, kuogeken nina bagenda, Pertoton guna Raja. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu, gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur, isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam, kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga. Kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh i jenda me. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata i bas Kitap Masmur 72 enda mabai kita tole kuga kita ikut muat bagin i bas kita nggeluh i bas ertoto, khususna i bas kita ibabai rikutken tema umum Pekan Doa tahun 2020 enda, sehkenlah pertoton syafaat. Alu bage maka ibabai kita terus, maka arah jabu-jabunta nari, i bas keluarga, bapa, nande ras anak-anakta kerina pe ikut muat bagin, muat bagin guna i bas ertoto man perpulungen, man bangsana, bage pe man pemimpinna. Enam sekalenda, ibabai kuga kita ka muat bagin i bas ertoto man pemimpin bangsanta. Bagi Salomo sendiri igejapna tuhu, maka labo lit gegeh, labo lit kepentarenna tanpa lit campur tangan Tuhan si mperlengkapi ia alu hikmat kebijaksanan guna ngaturken bangsana i bas paksana ia iangkat jadi raja i tengah-tengah bangsa Israel. Kitap Masmur enda ngatakenca, nuduhkenca maka Salomo e me sada raja si tuhu-tuhu nguda denga. Janah dem alu kekurangen tentu igejapna i bas perdalanen kegeluhenna. Tapi si istimewa i jenda, asum ia mindo kerna hikmat man Tuhan, i je me turah ku bas sada perenungenta si arus i bas kegeluhen enda. Maka bage me harusna kita pe ngidah kegeluhenta labo serta. Janah kai pe si lit si bas kita, bage pe perayakenta kerna kemulian, kebayaken, jabaten ras si debanna, e pe kepeken la serta guna kemalemen ate i bas kita nggeluhken geluhta, terlebih-lebih i bas kita ndalanken tugas tanggung jawabta i bas ndalani kegeluhen enda. E maka Salomo i bas pertotonna, maka labo ia mindo guna gelah ibereken Tuhan man bana kemulian, kebayaken, tapi ipindona hikmat kepentaren i bas Tuhan. E maka i bas Masmur 72 enda ituduhken sebagai sosok sekalak si pemimpin, gelah pemimpin e la ia erdahin, la ia ngaturken bangsa enda rikutken pemeteh ras kepentarenna jine, la mengandalken kekuaten tah pe i bas kehebatenna dalam hal kekuatan guna mengalahken bangsa-bangsa si deban sebagai bangsa si mbelin ras si erdaulat, tapi kuga ia harus ngidah sada hal si penting ras si banci melebihi kekuasaan, melebihi kemuliaan, e me hikmat, e me kebijaksanaan, kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Sebab sekerina dasar kegeluhen guna ndatken sada kemulian, kemalemen ate, kejayaan ras si debanna e kepeken bena-benana e me kepentaren. I bas e me maka ipersingeti bas berngi si pelimaken enda, nuduhken guna gelah banci hikmat e me si ndemi Salomo i bas ndalanken tugas tanggung jawabna sebagai pemimpin nandangi bangsana, gelah raja e sendiri, termasuk Salomo sendiri sebagai raja, gelah ia pe min ibereken hikmat, bereken kebijaksanaan agar dia dapat melakukan tugasnya dengan baik dan tidak hanya memikirkan kebutuhan kehidupan keluarga istana atau keluarganya sendiri, tapi bagaimana dia dapat memimpin dan mengatur seluruh keluarganya dengan baik, dengan melihat situasi, keadaan, kondisi rakyat yang lemah, yang miskin, sehingga berbuat adil, benar terhadap rakyatnya. Bage me guna gelah kita pe, adi i bas kegeluhenta enda la memiliki hikmat, kebijaksanaan si payo i bas Dibata nari si nggeluh ras bertumbuh bas kita, maka turah rusur, ukur kalak meganjang, kesombongan akan kesuksesan dan kejayaannya. Tapi ketika hikmat itu berada dan bertumbuh di dalam seorang, mereka akan dapat berbagi dengan mampu memperhatikan orang yang lemah dan juga bertindak adil, benar, dan jujur. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka kita pe patut notoken pemimpinta. Sebab pemimpin e, adi Rasul Paulus ngatakenca i bas Roma 13 ayat 4, sebab pemerintah e kap persuruhen Dibata, si ndahiken kerina dahinna guna kiniulinndu. Ertina maka pemerintah, pemimpin negara enda, e me persuruhen Dibata, e me si enggo itetapken Dibata guna ngelakoken ras ncidahken guna kiniulin kegeluhen rakyatna. Jadi, penting kal hikmat guna ndemi ia. Maka arah pertotonta gelah min pemimpin bangsanta si genduari enda si erdahin, baik presiden, wakil presiden, ya, bage pe kerina para pejabat negaranta enda, idemi hikmat ia, gelah alu bage ngasup ia ngidah si benar, ngasup ia ngidah kebujuren, ngasup ia ngidah keadilen, guna nggeluh ersada i bas damai sejahtera nggeluh doni enda. Sebab adi sidah sejarah bangsa Israel, tergantung kal kesuksesen sada bangsa arah pemimpinna. Adi pemimpinna lanai ngikutken dalan Tuhan, maka ikut rakyatna pe jadi menderita. Kalah perang, bage pe melala, kesusahan terjadi, kelehen, lego, ras bage pe hama penyakit nandangi tumbuhen, ras peternakenna. Tapi i jenda me kita perlu ngidah. Adi kepe ikut kita notoken ras mabai ukurta, mediate nandangi kegeluhen pemimpin bangsanta alu kita ertoto gelah ia idemi kebijaksanan, idemi kepentaren guna ngaturken bangsa enda, tentu i je mabai kita. Ikut pe kita sejahtera. La ia ngenca ngasup ngaturken bangsa enda, tapi ikut pe kita sejahtera erkiteken ia erdalan bas kebenaren Dibata. Pengarapenta, pemimpin ras bage pe kerina si erdahin i bas negaranta enda si enggo itetapken guna jadi pemimpin bangsanta, dahinlah ia alu payo benar mbiar malang man Tuhan, gelah alu bage bangsa ras negaranta enda pe sereh majuna janah kesejahteraan jadi ku tengah-tengah bangsa ras negaranta seh ku kita pe. E maka tetaplah kita ertoto guna pemimpin bangsanta, gelah dahin ia alu payo idemi Tuhan alu hikmat kebijaksanan man bana. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam enggo ncidahken sada bagin tanggung jawab kami si terus-menerus, e me tetap ertoto man pemimpin bangsa kami. Sebab e menentuken seh ku damai sejahtera nandangi kegeluhen rakyatna. Idah kami tuhu, Tuhan, adi raja bangsa Israel lanai berkenan man Tuhan, lanai ngikutken Tuhan, bangsa enda ndatken hukumen, ndatken kesusahen, ndatken kekalahen. Tapi adi erdalin ia bas tan Tuhan ras mengandalken Tuhan, maka pemimpin enda ndatken kemenangen, kejayan, ras damai sejahtera rakyatna. E maka, o Tuhan, bas paksa enda, kami enda sebagai warga gereja menentuken kal kepeken sosok pemimpin kami si bijaksana, adi kami ikut muat bagin terus notokenca gelah ia idemi alu hikmat. Bapa si ni Surga, jadi kami kerina anak-anakNdu, jadi ipake Tuhan jadi alat mendoaken pemimpin kami, gelah kerina ia sehat-sehat, bijaksana, ras meriah ukur, alu dem mbiar man Tuhan mimpin bangsa ras negara kami enda. Terpuji ermulia kam i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Seh kita ku bas pengakun kiniteken, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bas paksa doni enda ninta, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, inanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kekelengen Tuhan, kata Dibata kerna persembahen enda iangkat i bas Masmur 50 ayat 23, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini. Tupung sisehken persembahenta, siendeken Kitap Ende-enden GBKP nomor 171 ayat 1 seh 3. kita berdoa. Bapa yang di sorga, Bapa yang kami sembah dalam nama Yesus Kristus, terima kasih Tuhan, karena masih memberikan kesehatan dan sukacita dalam kehidupan kami. Tuhan telah memberikan waktu dan kesempatan kepada kami, anak-anak-Mu, untuk menjalankan aktivitas kami satu hari ini. Kami percaya semua ini dapat kami lakukan karena bimbingan dan penyertaan-Mu. Pada kesempatan ini, kami bersama-sama mengikuti Pekan Doa yang kelima, walaupun berbeda ruang dan jarak akibat pandemi COVID-19 yang melanda negeri kami. Itu tidak menghalangi kerinduan kami untuk bersekutu dengan Tuhan. Karena kami rindu sapaan firman Tuhan dalam kehidupan kami. Biarlah firman yang telah kami dengar mengajari kami akan betapa kami mempunyai Tuhan yang Maha Pengasih. Tuhan yang mendengarkan semua doa-doa kami. Tuhan yang hebat, di mana selalu hadir dalam segala perkara kehidupan kami. Tuhan yang memberikan penghiburan dalam duka kami. Ajarlah kami agar dapat mengerti bahwa dalam doa kami yang kami sampaikan kepada Tuhan pasti akan Tuhan genapi sesuai waktu yang Tuhan tentukan dan bukan waktu yang kami inginkan. Dalam ibadah Pekan Doa malam ini, sebagai ucapan syukur kami, kami telah mengumpulkan persembahan syukur kami kepada Tuhan. Engkau yang memberkatinya, dan ajarlah kami agar tetap mampu memberikan persembahan terbaik untuk Tuhan. Karena kami semua sadar, semua yang kami miliki itu datangnya dari Tuhan. Tuhan memberkati pekerjaan kami. Tuhan memberkati usaha kami senantiasa. Dan Tuhan juga yang memampukan kami, anak-anak Tuhan, untuk mengelola persembahan yang telah kami kumpulkan, semuanya itu untuk guna kemuliaan nama Tuhan, terkhusus guna pelayanan gereja Tuhan, menurut waktu dan tempat yang telah ditetapkan. Pada kesempatan ini juga kami juga berdoa untuk pilkada serentak yang rencananya akan dilaksanakan di bulan September tahun 2020. Biarlah Tuhan yang berkarya agar agenda politik yang telah ditetapkan pemerintah kami ini nantinya dapat berjalan dengan baik dan mampukan kami dalam memilih pemimpin kami. Pemimpin yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Tetapi kami yang berencana dan Tuhan yang menentukan waktunya. Kiranya wabah COVID-19 dapat segera selesai dan agenda ini dapat berjalan tepat pada waktu yang telah ditetapkan. Kami juga berdoa untuk pemimpin kami, dari presiden dan wakil presiden, menteri, pejabat setingkat menteri, gubernur, bupati, dan wali kota, dan juga pemimpin kami sampai pemimpin yang terendah. Tuhan memberkati kesehatan dan pekerjaan yang telah diberikan kepadanya, agar dapat menjalankannya sesuai tupoksi yang telah diberikan, dan kami dapat merasakan kehadiran pemimpin kami dalam segala situasi yang terjadi dalam kehidupan bernegara kami, terutama dalam situasi pandemi COVID-19 ini. Bapa yang di sorga, pada kesempatan ini juga kami berdoa untuk pekan doa besok malam. Kiranya Tuhan yang memberikan waktu dan kesempatan kepada kami agar dapat melakukannya dengan baik. Ampuni kami akan dosa kesalahan kami sepanjang hari ini, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Biarlah setelah mengikuti ibadah ini ada sukacita yang datangnya dari Tuhan. Dan kami juga berdoa agar Tuhan menjaga istirahat malam kami hari ini. Inilah doa kami yang kami panjatkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Perpadanen man Dibata guna notoken pemimpin bangsanta. Ertotolah, sehkenndulah syafaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo. Enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata si engkelini kita. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi jumana. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 297, ayat 1 seh ayat 2. Man bandu Raja Gereja, isehken kami bujur, Kam kap si ndayaksa nggeluh perpulungenndu. Pasu-pasundu Tuhan, Marilah ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, nintalah. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, dingen bengketilah kegeluhenndu, tetaplah buat baginndu, gelah notoken pemimpin bangsa, guna pegegehi kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. We receive, we agree. Amen. Amen.